السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara istimewa ajunan pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Gunung Sari, sekaligus Ketua Yayasan Pendidikan Sosial dan Dakwah Miftahus Sudur, Dusun Klerker, Desa Banyubulu, pengasuh muda Lora Haji Subhan Maulana, Sarjana Pendidikan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Kiai Haji Khairus Sholeh Toha, Ketua Yayasan Bani Toha Toket Proppo. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Ghafur. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Lukmanul Hakim beserta seluruh jajaran para masyayikh, para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu persatu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon rabu. Al-umara, aparatur pemerintah, hadir di tengah-tengah kita, ajunan Bapak Munafi selaku Bapak Camat Proppo, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ to'ati, bhâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân ajunan Kepala Desa Banyubulu, Bapak Haji Nasruddin atau Haji Sukarto, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ketua IHM, IMH, Ikatan Hajjah Muslimah se-Kecamatan Proppo, Nyai Maidun Mawardi beserta anggota muslimat Kecamatan Proppo, dan juga aliansi Ansor dan Banser yang ikut serta mensukseskan acara kesempatan malem mangkèn. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan, wali santriwati, sè hadir kasempadhân mangkèn tanpa terkecuali. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Samoghâ'â apolonga kaulâ bân ajunan kasempadhân mangkèn bânnè coma apolong è Banyubulu bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Dâlem kabâdâ'ân salamet. Amin. Sehingga sadhâjâ sè hadir termasuk min ahlil jannah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan sè hadir dhâddhi golongan bân kalompo' sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, lèngghi bân rabuna kaulâ ajunan è sa'at mangkèn ka'dinto dalam rangka salameddhân pottra kaulâ ajunan atau yang disebut dengan ikhtibar awil imtihan. Kalabân pangarep, pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè saè. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Amin. Molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Kalau kita mengikuti atau menyimak apa yang pernah dinyatakan dan disampaikan oleh salah satu wali kutub. Ada seorang wali, saca'èpon ulama nèka diangkat menjadi wali kutub kurang lebih sekitar 60 tahun. Namanya adalah Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad ka'dinto abâgi ana' nèka dhâddhi tello' bâgiyân. Na' poto ka'dinto dhâddhi tello' macem, hadirin. Dhâddhi, pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngaghi molaè dhâri pottra-pottranya Nabi sampè' kaulâ ajunan, pottra nèka bâdâ tello' pangalompo'an. Sè tello' nèka bi' dân kaulâ mangkèn èpadâpa'a satu per satu sebagai bentuk renungan dâ' kaulâ ajunan, kèra-kèra pottra kaulâ bân sampèyan maso' kalompo' sè nomer sanapa? Napa bâdâ sè nomer sèttong, napa bâdâ sè nomer duwâ', napa maso' kalompo' sè nomer tello'? Kèng èdu'aaghina mandhâr maso'a kalompo' nomer sèttong kabbhi, ngghi. Ada tiga model na' poto kaulâ bân ajunan. Yang pertama, anak yang mempunyai predikat sabiqun. Sabiq nèka artèna orèng sè ajhungghâlluwin, otabâ orèng sè mennang, otabâ orèng sè alèbâdhin. Napa artèna? Kaulâ bân ajunan bisana coma ngajhi Al-Qur'an. Èparèngè pottra, èparèngè ana' maso' ka lembaga Miftahul, apa ghi? Miftahul Ulum nèka ghi. Èsabâ' dâ' ka Pondok Pesantren Miftahul Ulum Gunung Sari. Sè rèng seppona dâ'-adâ'eng coma onèng ngajhi Al-Qur'an, pottrana bânnè coma onèng ngajhi Qur'an, tapè bisa maca kètab konèng. Mala mon sè pènter bânnè karo sè konèng, makè sè biru èbâca kèya. Iyâ, maksoddhâ kètab konèng nèka kètab sè tadâ' harokatta, ca'èpon orèng kona kètab gundul, ngghi. Bi' orèng polana rata-rata kètab gundul nèka bârnana konèng, pas oca' kètab konèng. Ada salah satu ulama namanya Kiai Haji Maimun Zubair nèka korang setuju mon ènyamaè kètab konèng. Anapa? Karna mon konèng nèka bânnè karo kètab. Emmas konèng. Sè ngambângè songay, na'. Wah. Makanya kalau dawuh Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair, Kiai Maimun Zubair nèka towana dhâbu, iyâ, jhâ' konèng la kètab salaf. Langkong saè kètab salaf. Karna mon èkoca' konèng nèka ambigu. Ambigu èko artèna bânnya', ngghi. Dhâddhi mon èkoca' konèng, bânnya' konèng nèka emmas ghi konèng. Konyè' konèng. Iyâ juwâ konèng. Dhâddhi orèng towa coma maos Qur'an, maos kètab sè tadâ' harokatta, ta' bisa. Tapè mon rèng seppo jhâ' ta' kala cara, hadirin. Kèjhâ bâdâ enna' congko' sè maca'a kètab bhâi ko'. Èbâghi ka bapang, pon èbâca lopot kabbhi. Ma' sala, Pa', koca'ngaghi tokang maca kètab. Sala dâ' remma, Cong. Ajâ kalèro harokatta jiyâ. Cong, dâ' harokatta rèya, Cong. Mon ta' èharokati rèya kan bebas èbâca'a dâ' remma bhâi, ko'. Lah, rèng seppo sè èpakala kalabân ana' è dhâlem kasaèyan, ana' sè lebbi saè dhâri orèng seppo, ka'dinto dikategorikan sebagai anak yang sabiqun, ana' sè bisa ajhungghâl luwin dhâri orèng seppona. Mandhâr teppa'a pottra kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mon lambâ', buh, rata-rata sabiqun lambâ' nèka. Rata-rata sabiqun. Muncul pondok pesantren, muncul para kiai, itu dulu kadang-kadang orang tuanya bânnè kiai. Kèng pottrana èpamondhuk, pas alèm, pas dhâddhi kiai. Bahkan terkadang lambâ' bhuju' nèka rèng seppona bânnè bhuju' biyasa. Ma' muncul bhuju' è bâbâna. Ana' ang lebbi bhâghus dhâri orèng seppo. Tapè, hadirin, secara konsep Islam, saghus-bhâghussa bân sabat-hebat ana' poto ka'dinto pagghun ta' bisa ngungguli orèng towa. Èngghi? Èngghi, ta' bisa. Mon bâdâ ana' nèka pènter, mon bâdâ ana' nèka hebat, pas rèng towana ta' pènter, rèng towana ta' hebat, maka kaulâ bân sampèyan selaku ana' ompama lebbi pèlak dhâri rèng towa, ta' ollè abâ'-jhubâ'âghi rèng towa. Justru mon ana' ang bisa dhâddhi pènter nèka sè hebat kèng orèng towana. Mon rèng towana ta' tao maca kètab, bâ' ana' ang bisa onèng maca kètab, kan berarti hebatan rèng towana sè bisa matao maca kètab jiyâ. Bhender? Mangkèn sapora, mon bâdâ orèng towa andi' ana', pas ana' ang sapora, sapora. Nèka bâdâ Pa' Camat, bâdâ Pa' Kalèbun. Bâdâ rèng towa pas andi' ana', ana' ang Pa' Camat, ana' ang Pa' Kalèbun. Pas ca'na Pa' Camat, bânnè Pa' Camat kanto, tako' Pa' Yokom dhâggi' ko'. Kandhâ Pa' Camat Bhângkalan ko'. Hebatan engko' jhâ' tang bapa' bânnè Pa' Camat, engko' Pa' Camat. Hebatan rèng seppona. Jhâ' rèng seppona bânnè Pa' Camat bhâi bisa andi' ana' Pa' Camat. Mon pas emma' nèka Pa' Camat, ana' bupati rèya. Ngartè? La ongghu makè ta' ngartè, Bu. Lekkas marè. Lah, ternyata pottra ka'dinto yang berpredikat sabiqun. Na' poto-na' poto sè bisa ajhungghâl luwè orèng towa, ajhungghâl luwè orèng seppo di dalam kebaikan. Ka'dinto ternyata bânnè coma urusan dhunnya, hadirin. È akhèrat, na' poto sè kadhi ka'dinto bisa ngèbâ orèng seppo dâ' ka sowarghâna Allah. Mandhâr teppa'a ka pottra kaulâ bân ajunan. Amin. Mangkana ghulâ salalu ngabâlâ, salalu adu'a ketika acara ikhtibar, du'aaghi pottra kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhiyâ pottra sè nyelleppin dhunnya akhèrat. Bânnè karo nyelleppin dhunnya tho'. Mon karo terro ana' sè nyelleppin è dhunnya cè' ghâmpangnga, pajhuwâl es krim nyellebbhi jâ. Bâtanggi. Kèng sè nyellebbhin ka akhèrat, na' poto sè bisa ngèbâ orèng towana dâ' ka sowarghâna Allah. Ka'dinto na' poto-na' poto sè soleh, na' poto-na' poto sè ngartè èlmo aghâma, na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa' sadhâjâ santrè Miftahul Ulum. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi bi' kaulâ bân ajunan diperhatikan, lambâ' nèka bânnya' na' poto-na' poto sukses, orèng-orèng alèm, orèng-orèng pèlak. Namong ternyata sajân kabudi zaman sajân akhèr, mon pènter sampè' samangkèn pagghun, Ka'. Orèng pènter nèka sajân bânnya' mangkèn. Tapè sè nyarèya orèng bhendher padâ bi' lambâ' nèka mangkèn bâk malarat. Èngghi napa èngghi? Mon abahasa orèng pènter, orèng kona bân mangkèn, pènterran mangkèn, Ka'. Kèng mon abahas bhendher, mangkèn bâk malarat. Mon kaulâ bân ajunan kodhu mèlè, tinggal makè ta' patè pènter, sè penting bhendher, daripada pènter tapè ta' bhendher. Apa-napa sabâb? Karna orèng ka'dinto mon kadhung ghâlluwân sè pènter daripada bhendher, ka'dinto biyasana ampo ta' nèng pabhendher. Ghâmpangan mabhendher orèng sè ta' pènter. Jelas èngghi? Mon orèng lambâ' ro kan èlmo ta' tao, Ka', toro' kadhâng. Kèng ngèdhing berta, tapè ngastètè, kan. Pala koca' haram mon lambâ', abuh, tako', Ka'. Bhendher? Tako' lambâ' ngastètè. Kèng ngèdhing berta ebbang pèssè riba mon lambâ' nèka, ojhân ta' endâ' ngaop è bâbâna ebbang. Tako' ècap-capin terteppenna. Mon mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Bâ, mon kangko' pèssè haram la haram, sè penting kor ta' rebbhâng è tanang, yâ, ko'." È Bhângkalan, Bhângkalan. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, pèssè nèka sè ollè karo kèng amma', mon abudhu' ta' ollè. Mon è Bhângkalan mangkèn akompoy bârâ. Bâ jhâ' budhu' dâgghâ' abudhu' polè mè' ta' akompoy. Budhu' ngabudhu' è Bhângkalan. Mon è kanto kan jhung sara'an ta' ngoca' ko'. Hah? Jhâ' budhu' dâgghâ' abudhu' polè. Akompoy. Ghu'-lagghu' bâdâ bhuju' pèssè. Bhuju' pèssè, yâ mon akompoy andi' ana', akompoy, kompoy, akompoy, kompoy ana' andi' ka bâbâ terros ta' nè-marè. Kenapa kok bisa demikian, hadirin? Lambâ' orèng rat-malarat, kèng bhunten rèng lambâ' nèka makè malarat ta' cerrè', bhender. Mangkèn rèng malarat adâ', Ka', soghi kabbhi mangkèn. Kèng cerrè'. È Bhângkalan, Bu, è Bhângkalan. Bâ, conto palèng ghâmpang, torè conto palèng ghâmpang. Lambâ' mon salèkoran, mon salèkoran rèng zaman kona. Ka'dinto kan nyambelli ajâm, kan ghuru èkèrèmè ajâm dâ'-adâ', ta' èngghi? Mon salèkoran lambâ' nèka, pasa'an. Nyambelli ajâm, ghuru èkèrèm, tatangghâ èkèrèm kabbhi. Tapè, alhamdulillah, dân ghulâ mèreng kabhâr è dhaèra kanto nèka ca'èpon mangkèn pagghun salèkoran pagghun nyambelli ajâm, ta' èngghi? Kènè kakan dhibi'. Ka kèyaè la ta' ngèrèm, ètanya'aghi, "Ta' ngèrèm kon kèyaè?" "Apa kon kèyaè nyambelli pètto'?" Makè nyambelliyâ bâllu' dinah urusanna kèyaè, urusan ghulâ bân ajunan ngèrèm dâ' dâlemma kèyaè. Kon kèyaè ngèrèm, maka tatangghâ mangkèn ta' ngèrèm. Ka jârâjâ ta' ngèrèm, yâ, jhârâ ko' mon ka jârâjâ ko'. Arapa, Lè'? Pasa'an bâri' ko' ngèrèm ta' èbâles, rowa. Akopa. Tersinggung kakè, yâ. Dulat. Apa mon rèng lambâ', lambâ' nèka zaman ghi' laèp. Kèng makè laèp lambâ' nèka ghuru èkèrèm dâ'-adâ'. Terros tatangghâ èkèrèm. Malem salèkor. Malem saghâmi' ngèrèm polè, jo. Apa? Polotan. Pas ènyamaè maleman polotan. Malem 27 ngèrèm polè enga' lontong, ro. Pan èbukka' ternyata polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès, la. Kèrèmmaghi polè. Dâun ghedhâng adâgâ potton, ro. Ghurrâ ngatthak polotanna. Kapan èkèkkè' polotanna ta' èkollè ghighina colpak sè ngèkkè'. Lha mangkèn zaman sajân mora, mangkèn zaman sajân soghi. Èngghi napa èngghi? Bu, sapora, Ka'. Ta' patèya som rèm-kèrèman, mon lambâ' panaprè ta' èabi' ghi' ka tatangghâ, tettel ta' èabi' ghi' tatangghâ. Bâjjit ta' èabi' bâgi tatangghâ, mangkèn tettel bâjjit. Jhâ' nasè' ta' èabi' sèng malem è kulkas bi'-bi', rè. Lambâ' ghi' ta' andi' kulkas kan malarat, jhâ' kulkas ta' bisa mellè. Pan bisa mellè kulkas, adâ' bhâi, adâ' buwângnga sakalè. Tettel bâjjit dudul maso' ka dâlem kulkas. Ollè samènggu, tombu kembhâng, ro. Kembhâng, kolat, bhungkana accem, bhungkana jhâtè, tombu kabbhi ka tettel. Jhâ' pas èbâghi ka tatangghâ, yâ, Lè', èman nèko. Kapan tombu kembhâng, èman, èkakan bi' tatangghâna, matè tatangghâna. Lah, pergeseran nilai, hadirin. Pergeseran nilai. Kabudi nèka ta' kèra jân saè, Pa', napa? Sajân ta' saè. Zaman lambâ', lampu ta' bâdâ bi' mangkèn nèka. Èngghi. Tapè orèng lambâ' ghus-bhâghus, Ka'. Lampu lambâ' nèka tadâ', lampu omplong, lampu teng, padâ ghi. Tapè Tapè ngajhi Qur'an nèka dâri maghrib sampè' isya ta' pegghâ' lambâ', meskipun lampuna lampu teng. Mangkèn, tèra' ampon, Ka'. Sè ngajhi. Adâ'. Mon sè amaèn WhatsApp bân pajâbu'u. TikTok apa, ro? Iyâ, Bu'. Èngghi, yâ, Ka'. Binèna sapa, rè, Ka'? Dhâddhi, zamanna sajân maju, tapi kualitas kebaikan manusia makin menurun. Lambâ' nèka orèng ibâdâna, ibâdâna orèng lambâ' nèka, wuh, tengnga malem. Jâgâ. Jâgâ malem nè lambâ' biyasa, hadirin. Jâgâ malem. Mon mangkèn, mon malem jâgâ. Tao apana sè jâgâ? Iyâ kan laèn, Bu', jâgâ malem bân pan malem jâgâ ro la. Mon jâgâ malem ro tahajjud, mon malem jâgâ ro tahanyud jâ. Ca' ghellâ'. Bâ laèn, hadirin, laèn. Mon lambâ', makè zamanna kona ip-laip, adâ' orèng sobbhu kasèyangan. Coba parèksanè bâgiyân Kampong Seppur. Bâ' bâdâ'â lambâ' orèng kasèyangan bâkto sobbhu? Adâ'. Mangkèn bhândhingngaghi. Bâ' bâdâ'â mangkèn jâgâ sobbhu lagghu ghâllu. Mon narè' ghâllu. Jhâ' sobbhu abhâjâng kol 7 mangkèn. Mon kol 7 jiyâ bânnè usolli fardhos subhi, usolli fardhos subha. Nèyat kaulâ bhâjâng sobbhu campor duha. Lambâ' kan adâ' ponapa, hadirin? Kèng ghus-bhâghus orèng lambâ' rè, Ka'. Jhâ' lambâ' jeddhing la ka ta' andi', bhender? Lambâ', bâdâ orèng andi' jeddhing, ta' andi' kalemmo' lambâ'. Aèng, nangghing mèkol lambâ', hadirin. Malarat, mangkèn kan la mora. Aèng nyaman mettè', jeddhing andi' tongèdhâng, lambâ' jeddhing ta' andi', kalemmo' ta' andi'. WC lambâ' ta' andi', jhâ' mon kè tabu' nèngkong ka talon ro lambâ'. Kapan nèngkong coco' lalang dhi bâbâ. Ta' iyâ zaman kona, Bu'. Aku ta' mangkèn la bâdâ kloset, bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju'. Kèng teppa' ka Nyobulu rèya makè WC toju' paghun ètèngkongè. Èghibâ umroh ka Mekkah, la peddheng WC toju'. Alampat sandal di attas. Nèngkong kakè, tè. Iyâ, Cong, iyâ, ko'. WC toju' ajâ, tè. Ta' metto mon toju' ko', Ton. Lah, zaman sudah modern. Tapè zaman sè modern ka'dinto kualitas manossa sajân ta' saè. Makanya saya nyatakan di mana? Di mana ada pendidikan, coba kaulâ bân ajunan perhatikan bahwa kualitas manossa è zaman mangkèn di lingkup pendidikan tidak sama kalabân zaman sè lambâ'. Ma' bisa ta' padâ, jhâ' kètab bânnya'an mangkèn, orèng sè molang bânnya'an mangkèn, ma' bisa ta' padâ. Karna cara mondhut èlmo mangkèn ta' padâ bân cara orèng kona mondhut èlmo dâ' ka kèyaè, hadirin. Mon lambâ' sè èpakadâ', akhlak. Mangkana èlmona makè sakonè' ka'dinto barokah. Mangkèn akhlak bâk ta' patè èangghuy. Mangkana mon pènter-pènter kèng ta' bhendher. Mangkana ca'èpon rèng Sorbhâjâ, saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Ngaghellâ' enga' sè ngartè ro kakè. Tao apa mè' ta' la donat jâ kakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa lambâ' nèka mè' ghus-bhâghus? Anapa lambâ' nèka mè' èsaè? Sè èpakaadâ' orèng kona nèka akhlak, hadirin. Bhender. Mangkèn akhlak nèka bâk èlang, pon. Mon lambâ' akhlak sè èpakaadâ', Ka'. Rèng kona lambâ' nèka mon asalaman bân kèyaè, sandal nèka ètoro'aghi, Ka', èbukka'. Ta' bângal asalaman sambi asandalan. Arapa? Tako' tèngghina padâ bân kèyaè. Kèyaè asandalan, santrè pas asandalan, èbukka' sandal rèng lambâ', Ka'. Mon mangkèn biyasa, santrè è attas langghâr, kèyaè dâteng asalaman di attas ka kèyaèna sè è bâbâ, dâ. Tapè nèka è Bhângkalan, ta' ènggi, Ka'? Mon è Sampang kan sè adâ'ân bân Mekkasân, yâ. Songennep. Rata-rata mangkèn. Kèng mandhâr bi' Allah èjâgâ kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah, na' poto, na' poto bân pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè sabikun, na' poto, na' poto sè saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jhâ' mon lambâ', hadirin. Pottra ka'dinto ka kèyaè. Nèka bânnè èpatoro', Ka'. Bânnè èpatoro', èpassra'aghi. Napa bhidhâna èpatoro' bân èpassra'aghi? Mon èpatoro' nèka, Ka', ta' nèng li-ghuli. Jhâng èpatoro'. Mon lambâ', ta' langkong, Kèyaè. Ana' ghulâ cè' mellèngnga. Èpassra'aghina ka ajunan. Napa ca'èpon ajunan? Mon nakal, tokol, Kèyaè. Papotong kor jhâ' patè'è. Bhender? Lambâ', kan? Mangkèn bâdâ santrè ètokol, abâ', sapa, Cong? Kabâlâ, Cong. Kèng ta' tao jhâ' kakè kompoyya diwan ca'na matinggal, kok. Kompoyya diwan mon mangkèn, makè embana èghibâ sè matè, kok. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon lambâ' mon bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, pan molè atotoran ka rèng towana jhâ' ètokol bi' kèyaè, ètambâi dâpa' ka roma èsantap polè. Kèng kakè ta' endos, Cong. Mon kakè endos ta' kèra ètokol bi' kèyaè. Mon mangkèn bâdâ kèyaè nokol santrè, duwâ' pèlèyanna. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka madrasah sadhâjâ'ân. Sè ngoca' lerres kakè sè èkoca', Bu. Nyangghu sapa sè èkacarèta bi' engko'? Èngghi napa èngghi? Laèn napa ta' laèn? Aobâ, hadirin. Lè, kalau tata cara akhlak ka'dinto ampon ta' èangghuy, Ka', dhâbuna Imam Syafi'i, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Tabib, dulu ada namanya tabib, ahli pengobatan tradisional. Tabib kalabân kèyaè, ka'dinto ca'èpon Imam Syafi'i Muhammad ibn Idris ibn Abbas, sama kedudukannya. Kèyaè bân tabib padâ. "La yansihani idza huma lam yukrama." Nasèhatta sè kaduwâ nèka ta' kèra dâpa', hadirin, mon sè duwâ' nèka ta' èmoljâ'aghi. Kèyaè adâ' sè mènta moljâ'aghi, napa jhâ' adâ' faidana? Kèyaè lèbât, santrè manjheng ta' manjheng, ghu bâdâ faidana ka kèyaè. Kèng mon santrè ka'dinto ajâgâ akhlak bân tata krama, hadirin, maka santrè sè èkaollè bi' santrè, èlmo sè èkaollè bi' santrè ka'dinto bhâkal èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Napa sè ènyamaè èlmo manfaat tor barokah? Lo' kodhu bânnya' èlmo sè èkaollè, lo' kodhu alèm, Ka'. Kèng tao haram, haram ta' èkalako. Tao wajib, ngastètè ongghu. Mangkèn kan bâk tadâ' nèka. Jhâ' haram mangkèn nèka èghâlili sè man-ka'emman. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mandhâr èpasalamet bi' Allah. Amin. Jhâ' sampè' bâdâ laguna sanèka. Banyak orang berkata, yang jujur pasti hancur. Karena zaman ini sudah edan, jujur tidak makan. Bâdâ napa tadâ'? Banyak orang berkata, dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah. Ngapal jâ, Ka'. Apalagi yang halal, jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pohon pisang orang. Jangan ditebang. Lebur mon lagu ya kopa' dinna' dika. Wa lagu lekko tao sa ngonjhâng Holil, ngonjhâng Putra Buana. Napa polè halal, haram bhâi malarat, sè haram malarat. Padahal bhunten, hadirin. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man tarakal haram, fabaddalallahul halal." Pasèra orèng sè adhinggallaghi parkara haram, maka bi' Allah bhâkal èghântè'è sè halal. Kèng mon orèng bângal ka parkara haram, sadhâjâ kahalalan ètotop sareng Allah. Dhâ'ârna haram, lakona haram, dhâri haram nèka abunto' haram, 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 haram ta' bu-ambu. Ma' bisa bângal alako haram, apa-napa? Èlmona ta' manfaat. Ma' bisa ta' manfaat èlmona, jhâ' sè ngajhi abit, ka ghuru ta' ngastètè. Ketika ajhâr ka kèyaè ta' ajâgâ tata krama. Pènter mon pènterra, alèm mon alèmma, kèng mon akhlak ka kèyaè nèka ta' èangghuy, èlmona ta' kèra aghuna è dhunnya bân è akhèrat. Mandhâr salametta, hadirin. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, Ka'. Dan kaulâ ka'dinto mon kaonjhângan, nèka serrèng kaulâ ngabâlâ nèka. Kaulâ mon kaonjhângan, pas dân kaulâ èberri' aqua rajâ, pas kèyaè sè laèn èberri' aqua kènè', kaulâ mon ta' kèng cekko'en ta' kèra ngènom. Kecuali kèng cekko'en. Apa-napa? Karna sanèka biyasana pangajiân, sanèka la pangajiân, pangajiân. Nèka sè mangghi'i kaulâ nèka biyasana kan ghuru tolèngnga kassa', sè èonjhâng. Ghuru ngajhina ghuru kampong aro. Kaulâ ca'na dhibi' polana sè jhâu èberri'in aqua rajâ. Pas ghuruna dhibi' sè mangghi'i kaulâ èberri'in aqua kènè'. Terros kaulâ nèka sè èberri' aqua rajâ nèka atas dasar napa sanèka, lho? Kaulâ èonjhâng kan ghuruna bânnè. Andi' èlmo? Enten ta' andi' èlmo. Mè' èsabâ' bhudhun dinna'. Ta' karo sèttong mennengnga polana ghântheng kan kaulâ kala. Marè jâ. Haho-haho. Lagi dingngaghi apa? Lha kan èngghi. Ghuruna kaulâ bânnè, enten ta' ghuru ka kaulâ. Èlmo kaulâ ta' andi'. Sementara sè nemmonè ghulâ, sè lalakar ghuruna dhibi', ghuru tolang, pas ghi' andi' èlmo. Mon pas ghulâ akowa èberri' sè rajâ'ân, ghuruna dhibi' èberri' sè kènè'an, kan tabhâlik nyamana. Mangkana ghulâ sè ngènom nèka lo' dhâddhi mon ta' kèng paleddhân ta' ènom bi' ghulâ, Ka'. Serrèng ghulâ ngabâlâ nèka. Bi' ghulâ kabâlâ è man-ka'dimman. Èyatorè kèyaè sè dhâri jhâu nèka hormat, ta' napa. Karna ghulâ bân ajunan èajhârin, "La nufarriqu baina ahadin minhum." Lo' adâ'-bhidhâ'aghi nabbhi bân rasul. Padâ makè para kèyaè, jhâ' ta'assub, jhâ' adâ'-bhidhâ'aghi. Kor anyama kèyaè makè dhâri jhâu torè hormatin. Kèng hormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, jhâ' sampè' su'ul adab korang ajhâr dâ' ka ghuruna dhibi' sè ngajhâr lip-alibbhân molaè ghi' kènè', hadirin. Hormati kèyaè sè dhâri jhâu, karna ghulâ bân ajunan bânnè hormat ka orèngnga, hormat ka èlmona. Kèng coma ngormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr. Karna terkadang sanèka, ngonjhâng kèyaè dhâri Jhâbâ, hadirin, sapora. Kèyaè dhâri Jhâbâ sè èparabu, dhâri ka'emma, Jhâbâ Tengnga, mobilla Pajero. Surbanna èkelkel bellung kalè enga' ghâddhâng, ro. Toron dhâri mobil sè la Pajero, hadirin, abu, èkawal bi' Banser, èambâ' kalabân hadrah. "Thala'al badru 'alaina." Arebbhu' sè asalaman tako' ta' mèlo asalaman. Kadhâddhi tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dhâri Jhâbâ Tengnga. Soko ghuru ngajhina sè ngajhâr lip-alibbhân tèghâ èdâ-èdâ èkol-cèngkol ghuru ngajhina, hadirin. Anèka kan tabhâlik, nyamana ca'èpon orèng, rèng napa kanto nèka? Ca'èpon orèng Banyubulu, nèka nyamana mowang tompeng mèlè butèr. Bhunten, hormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, èyatorè. Kèng hormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, jhâ' sampè' tabhâlik korang ajhâr ka kèyaè sè ngajhâr lip-alibbhân molaè dhimèn. Nèka sè bânnya' terjadi è masyarakat mangkèn. Mandhâr bi' Allah èpasalamet ta' mon masyarakat kanto, amin. Amin. Karna ca'èpon mon ro' kantowan nga' nèka tadâ' ca'èpon. Amin. Adâ' bhidhâna. Oh, sapa mon nyèma' lambir sè aghellâ' nè? Iyâ, pola adâ' bhidhâna kan padâ, Bu. Mala terkadang sanèka mon èbârâ', la, mon èbârâ'. Asakola nga' nèka nèka. Mondhuk ngajhi. Marèna pas ngallè ka pondhuk rajâ, ka Jhâbâ dimma dâ, Jhâbâ lao', Jhâbâ dâjâ, Jhâbâ attas. Molè, abu, ghuruna sala kabbhi. Adâ' bhendherra sakalè. Padahal mon orèng lambâ', Ka'. Mon orèng lambâ', sè palèng cè' èjâgâna nèka ghuru sè ngajhâri lip-alibbhân, Ka'. Nèka sè cè' èjâgâna, sè ènyamaè ghuru tolang, ro. Paham? Anapa sè ngajhâri lip-alibbhân nèka mè' ènyamaè ghuru tolang, Ka'? Bhâdhân nèka makè la ora' gherrâ, kèng mon tolangnga tadâ', robbhu manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi sè palèng poko' sè ngajhâri alif, ebba, etta, essa, sè molaè ghi' kènè' ka sè lho. Mon marèna dhi kanto pas ngallè dâ' ka bâjâbâ pas onèng maca kètab Fathul Mu'in, jhâ' sampè' korang ajhâr ka sè ngajhâri alif, meskipun è kanto lo' ngajhâri Fathul Mu'in umpamana. Fathul Mu'in onèng è Jhâbâ, arapa? Sè onèng maca kètab Fathul Mu'in ghârâ-ghârâ bâdâ aliffa è kanto dâ'-adâ'na. Mon alif ta' èajhâri bi' kèyaè kampongan, makè Fathul Mu'in ta' kèra kennèng bâca, hadirin, jhâ' cem-macem. Jelas? Sakola. Boh, mè' ta' nyaman bhâsana jâ kana'. Iyâ, biyasa jâ' la jhâmo bâk paè' ka' èngghi. Kèng mon èjâ kajhi, insyaallah bârâs rogâna marèn. Pramèla ka'dinto ngèrèng patang jâgâ, ngèrèng patang tè-ngatè, hadirin, terutama dâ' ka ghuru, dâ' ka ulama ka'dinto. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èjâgâ'â. Mangkana dhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Man istakhaffa bil ulama fa khasiradh din." Pasèra saos orèng sè ampon ngènthèngngaghi, ta' ajâgâ tatakrama dâ' ka ghuru ngajhi. Sapora, ka ghuru ngajhi. Ka kèyaèna dhibi' ta' ajâgâ akhlak bân tatakrama. Fa khasiradh din. Orèng nèka bhâkal rogi aghâmana. Ulama ahli hadis nafsèrèn, napa sè èmaksod fa khasiradh din? Sè èkoca' rogi aghâmana nèka orèng sè korang ajhâr ka kèyaè, bhâjângnga ta' kèra ètarèma. Napa hubunganna mè' entar ka bhâjâng? Bâh, bhâjâng nèka ka' è dhâlem bâdâ Fatihah. Fatihah nèka onèng dhâri ghuru ngajhi nèka. Mon ghuru ngajhina akhlakka ta' èjâgâ, maka Fatihana sè ollè dhâri ghuru nèka bi' Allah ta' ètarèma, hadirin. Mon Fatihana ta' ètarèma, bhâjângnga ta' essa. Mon bhâjângnga ta' essa, maso' naraka, Ka'. Puthun. Èngghi. Ca' la pola, mon bhâjâng nèka ta' ètarèma, mon canggu ibu lambâ' nèka, hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya, badan dihimpit bumi dan dibakar api. Wala obâ dangdut bâ mayu ka' rè kala. Jhâr salamet kabbhi. Amin. Buh, mon lambâ' tè-ngatè, Kèyaè lambâ' ka', ya Allah. Saya pernah mendengar bagaimana ceritanya Ki Abdul Majid Bata-Bata. Beliau ghi' dhâddhi santrè, Ki Abdul Majid ghi' mondhuk. Bur-lebbhurrâ Ki Abdul Majid nèka ca'èpon amotla', Ka'. Mokka' kètab, mokka' kètab. Atana' Ki Abdul Majid sambi mokka' kètab. Ghu ta' èkaloppaè sè atana' nèka, Ka'. Bi' sè motla' kètab, massa' lo' ètemmo nasè'na. Maklum lambâ' ngangghuy kaju, ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi nasè' la massa', Ki Abdul Majid pagghun mokka' kètab, èentarè ajâm, ècolpè' nasè'na bi' ajâm. Jhâ' la zaman kona, èman-paèman nasè' lambâ'. Ècolpè' bi' ajâm. Akhèrra bi' santrè sè laèn èpènthong ajâm. Ki Abdul Majid onèng jhâ' ajâm nèka èpènthong, pas duka ka sakancana. "Ella dina jhâ' pènthong ajâm, jâ. Dina tang nasè' la èkakan bi' ajâm, jâ." Bâh, ma' ta' èman kakè nasè' èman-paèman, Jit. Mè' ta' bâghi ka orèng bhâi. Torot dina, ajâm jâ ajâmma kèyaè. Napa artèna? Orèng kona mè' ta' abarokah. Amon ka orèng aghuru ajâmma kèyaè. Ajâmma noro' ghuru. Mon mangkèn ka orèng aghuru ajâmma atellor, èkala' tellorra ghân duwâ'. Jhârènganna tellor 14, kalagghuna karè sanga'. Tanya'aghi bi' kèyaè, "Tellor mè' aèlangan, kana'?" "Malemma bâdâ bârâkay lèbât, kèyaè, ko'." Sè ajâwâb jâ asli korbhina bârâkay, iyâ, jâ. Nah, sè ajâwâb jâ sè matadâ' tellorra. Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, hadirin. Sèttong bâkto nompa' dokar, sèttong bâkto nompa' dokar. Dokar nèka jhârânna potè. Èparèksanè bi' Syaikhona Khalil. Jhârân nèka mè' cè' ghântengnga jhârân potè. Dâri ka'dimma nèka? Èjâwâb bi' tokang dokarra. "Dâri Bima, Kèyaè. Bima." "Dâri Bima?" "Èngghi, Kèyaè." Alonca' Syaikhona Khalil. "Wah, ma' toron, Kèyaè." "Ta' langkong, mon jhârân potè nèka dâri Bima, ghulâ ta' naè' adokarra sampèyan." "Arapa, Kèyaè?" "Ghulâ lambâ' andi' ghuru. Ghuru ghulâ andi' jhârân potè. Jhârân potèna ghuru ghulâ ka'dinto dâri Bima. Ghulâ tako' jhârân sè potè nèka na' potona jhârânna ghuru ghulâ." Èro jhâ' wali. Mon mangkèn bi' na'-kana' abâ'na polè, mobilla kèyaè èparkir, èpothèk sapionna èghibâ kaca, dhi. Bâ iyâ, mon lambâ' jhârân mangkèn kan mobil, Bu. Iyâ, bâdâ remma. Ghulâ è compo' bâdâ santrè di Pontianak. Kèng bi' ghulâ ètorot nèka, Ka', ètorot. Nèka ana'na dâjâ, Ka'. Bâdâ è compo' la ta' èpangghi rèng towana, bâdâ è compo' neng bân ghulâ. Lebur nèka. Bânnè karo dhi' ghulâ makè mobilla tamoy la pas èngghâlla'aghi kaju, pas èghâdhis sapotra sanèka. Tamoy sè kèra tako' nyangghu ana' ghulâ ngara. Pola nè'-kènè'. Dhâddhi, èlèngaghi arè ngara ana'na Tad Holil, mè' kènè' kèya ngara. Padahal mangkana ghulâ kantèna pola bâdâ janda bâk rènjhâng terro mènta du'a. Terro memperbaiki keturunan, pola. Ayo, pola. Omor-omor 27 rowa, Bu. Makè rènjhâng mon omor 50 ta' langkong. Adâ' mon dhi' ghulâ mobil è compo'. Èdhek-dhek mon binè' sè ana'na dâjâ nèka. Ngodâ mobil kol, abu naè' ka attas, pas aju kenjuk è attas nèka. Bi' ghulâ ètorot. Yâ, jhâ' la laèn parembhâghân, jhâ' la bânnè rèng Madhurâ nèka torot. Sè pentèng kor la ghellem ngajhi. Kor la jhâ' ghibâ buru mobil jhuko' bi' ghulâ. Maro kèng ngejjek-kenjek lèro paghemmet ta' apa. Abu mon lambâ' tako' mon koca' dhing kèyaè, Ka'. Èngghi, Ka'? Abu tako' hadirin lambâ' nè mon ngoca' dhing kèyaè. Jhâ' mon lambâ' pao ghâgghâr sanèka. Bi' santrè kassa' èpolong, pan ghi' lagghu èyaterraghi ka dâlem polè. Apa, Jong? Pao ka'dinto ghâgghâr malem. Èalas paona ghâgghâr, èterraghi polè. Mangkèn, Ka', pao ghi' ta' massa', èondhu. Pas pao andi' pao, kèyaè è adâ'na dâlem, yâ, pas mor-nèmor abuwâ dâ'-adâ'na ro. Billahi ngèbâ'aghi masako ka attas. Èkakan è attas binakana, Ka'. Allah, sala sè naè' kè'-lakè'an katello asarongan ta' asalebbârân. Lebur bânnè karo paona, adong-rondong kabbhi sè lèngak. Yâ ghellâ'. Arè ana'na kakè sè èkoca' rèya. Hahaha, kok. Èghi-èghi, ghi' alabân. Toron kana' ajâ pao dhing kèyaè korang ajhâr, pas èkala' èpaghemmet adâ' sakalè. Ghu ta' malèngnga sè ngala' kètab, Pa'. Iyâ, ca'na kètab kan dâ' iyâ. "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tung-sèttong. Artèna mon dhing kèyaè jhâ' kala' ghântung-ngèttung, pas paghemmet. Ya Allah. Mandhâr bi' Allah, pottra kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè bisa ajâgâ akhlak. Nèka kunci nèka, kunci nèka. Pokok mon terro saè èlmo syariat nèka kodhu akhlak, hadirin. Mon ta' ngangghuy akhlak, bânnè kèng ta' pènter, Ka'. Pagghun alèm. Jhâ' la ngajhi nyamana pagghun pènter. Kèng ta' kèra manfaat, hadirin. Makè bânnya' èlmona. Ta' kèra kaangghuy èlmona. Mon ketika ajhâr èlmo, akhlak ka'dinto ta' èpakaadâ'. Nèka èlmo syariat, bâdâ tatakramana, bâdâ carana. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sa'ad bin Ubadah, "Qumu li sayyidikum." Manjheng dâ' ka ghustèna sampèyan kabbhi. Ketika lèbât Sa'ad bin Ubadah, "Qumu li sayyidikum." Manjheng, manjheng. Bâdâ ghustèna kakè lèbât. Mangkana sampè' mangkèn kan biyasa, bâdâ kèyaè lèbât. Apa-napa mè' kodhu manjheng sebagai ta'zimul ilmi wa ahlihi, kodhu amolja'aghi èlmo bân orèng sè andi' èlmo. Mon manossana, padâ kèyaè bân ghulâ bân ajunan, tapè bâdâ èlmo, sè èlmo ka'dinto arghâna larang. Apa-napa mè' larang arghâna èlmo? Karna èlmo ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, hadirin. Mandhâr, pottra kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè sabikun, na' poto-na' poto sè ajâgâ. Amin, Allahumma. Bân polè, usahakan jhâ' pegghâ' bân kèyaè nèka. Mon pottrana èkala', pabâli polè. Pottrana èkala', pabâli polè sèttonga. Antor kadhâng mangkèn ampo pas ta' abâli kèya. Mondhuk kanto, sapora bânnè kanto la, mondhuk tempat laèn. Pottrana. Payu sabâ' ka Jhâbâ, ro. Mala terro kadhâng mangkèn alumni pondhuk, ana'na lo' mondhuk payu sabâ' ka negeri. Tapè bânnè kanto nèka, kobârâ'. Ngghi? Dâ' bârâ' Mekkasân kottha, ro. Padahal kan padâ, sè. Pendidikan nèka, hadirin, antara negeri bân swasta nèka padâ. Padâ. Antara MTS bân SMP nèka padâ, Ka'. Dâ' bhidhâna. Kèng tor kadhâng mangkèn orèng kapan ta' SMP negeri, wah, ta' kasokan tor kadhâng, wah, èsabâ'. Sementara pondhuk makè bâdâ sanawiyana, polana ta' negeri. Napa bhidhâna negeri bân sè ta' negeri? Jhâ' dâ' bhidhâna, ijazana padâ. Ollèna padâ la ètemmo. Èngghi napa èngghi? Mala lebbi aman, usahakan sabâ' ka pendidikan sè berbasis pondhuk pesantren, Akademi Miftahul Ulum. Nèka ma'lè salamet pottra kaulâ bân ajunan. Karna mangkèn nèka, Bu, ya Allah, mon èbhândhingngaghi zaman, dâri zaman-zaman lambâ' bân zaman-zaman samangkèn, marèngès macemma. Samoghâ bi' Allah èjâgâ'â, mandhâr bi' Allah èpapagghun istiqomah è dâlem kasaèan. Bân tradisi-tradisi lambâ' mangkèn nèka, mon èkèr-pèkkèr bâk molaè èlang, Bu. Mon lambâ' nèka ghuru bâdâ, ghuru tadâ', nèka pagghun è dâlem kellas, hadirin, ta' aghânjhâghân, èngghi. Bâjâna palèman, palèman pon. Soro anadoman, nadoman lambâ' ta' ghuliyân. Kellas tong, "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayani." Kellas dua, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Kellas tello', "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Yâ lambâ', tapè karana nadoman. Nèka mon ta' tèghâ kèyaè rabu ta' ambu sè nadoman, Ka'. Kellas empa'. "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas lèma', "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Kellas ennem, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillaha khaira maliki, musalliyan 'alan nabiyil mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha fi alfiyah." Mon ta' dâgâ kèyaè rabu, ta' ambu. Kèyaè terros ta' rabu, nadhoman èpamarè bâjâna ghubâr-ghubâr. Dhâddhi tatangghâ adâ' asan-rasanan pondhuk. Mangkèn, nadhoman kana' ghi' abhâjângnga, nadhoman. Kèyaè pas abit sè rabuwâ, abbhu laguna èobâ ka lagu demo. Èttonga ongghâ ka attas bangku, èttonga negghu' ebbak, èttonga negghu' cantèng, pas èdhâr-jendhâr, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillaha khaira maliki, musalliyan 'alan nabiyil mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha fi alfiyah, maqasidun nahwi biha mahwiyah." Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Hai hui, hai hui rèya. Hah? Enjâ', ta' tao ko' dinna'. Mè' pancèn engko' ngèbâ'aghi arè' kèya dâggi'. Iyâ, mbâ' molèna ko'. Kèng mon sè ngambâ' janda ghi' bâburu bi' ko'. Hai hui, hai hui, kakè jâ, Bu. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ana' sè sabit, sè bisa ajhungghâl luwè rèng seppona, sè bisa lebbi dâri rèng seppona, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', lahik, mempertahankan orèng towa. Rèng towa onèng ngajhi, ana' onèng ngajhi, kèng ta' lebbi dâri orèng towa. Sè nomer tello', ka'dinto, nasikh, rèng towa sè maèlang kabhâghusânna rèng towa. Rèng towana onèng ngajhi, ana' ta' tao ngajhi sakalè. Mandhâr èpasalamettâ dâri sè duwâ', mandhâr sè marsèttong teppa'a ka pottra kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa', hadirin. Sajjhâm korang dhiddhi', Ka'? Hah? Oh, mayu mon korang. Jhâ' tangtang mon ko'. Ngoca', sapa sè ngoca' anga' ho ghi' buru? Anga' ho èko. Mè' bâdâ Nyi Roro Kidul la dinna' dâ' jâ. Kaulâ ghi' ngallèya polè, Bu. Dhâddhi, dhiddhi' èdhâng. Makè sakonè' mandhâr manfaatdhâ. Makè sakejjhâ' mandhâr baroka'a. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu. Bu, teppa' kalompo' apa rè, mè' cè' dâjâna dinna'? Maksod, mara kèdingngaghi, Bu. Maksodda makè sè èpadâpa' pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatdhâ dâ' iyâ. Bu, la torot raka. Ta' lajâni kakè, jè. Ngolan, kaulâ sè ngallèya bâk jhâu, bân ghi' buru ètelpon bi' dân kaulâ, ta' langkong ta' sampèyan tunggal, maksodda èro jhâ' bit-abit. Èngghi, bhunten, ta' ponapa, kaulâ dhâggi' sakejjhâ' bâdâ maghrib, dân kaulâ langsung berangkat polè, jhâ' mon dân kaulâ dhâddhi ta' langkong saporana. Ka'dinto sè bisa èsampayaghi, samoghâ dhâddhiyâ ngen-angen bân kaulâ bân ajunan dhâddhi lan-jhâlân untuk bisa ajâgâ na' poto dhâddhi na' poto sè saè bân sè bhâghus. Amin. Ya, pola korang ghâmpang rembhughân ngonjhâng polè ghi. Hah? Napa? Bisa. Kor berkatè janda makè ta' molèya padâ ghulâ. Aghâjâ'. Saporana jhâ' aghâjâ', bukan aghâjâ'. Kaulâ termasuk laki-laki setia. Setiap tikungan ada. Nè aghâjâ', Bu. Kaulâ sè ampo akandhâ janda-janda, enten aghâjâ', aghâjâ' saporana. Tako' nyengghu PAP-na bi' sampèyan. Pon, saka'dinto hadirin. Dhâddhi tello' bârnana ana' ghi. Ada sabiqun, ada lahiqun, ada nasikhun. Sabiq, alebbi orèng towa è dhâlem kabhâghusân. Lahiq, coma padâ bân orèng towa bhâghussa. Nasikh, maèlang kabhâghusânna rèng towa. Rèng towana onèng ngajhi, ana'na ta' tao ngajhi. Sè duwâ' mandhâr lo' teppa' pottrana kaulâ ajunan. Sè nomer sèttong, sabiqun, sè ngonggulin dâ' ka rèng towa, lebbi pèlak dâri rèng towa, lebbi bhâghus dâri rèng towa, lebbi alèm dâri rèng towa. Mandhâr teppa' ka pottrana ajunan sè bâdâ è Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum Gunung Sari. Amin, Allahumma. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Nyo'on sapora, manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa', kasala'an bân kakalèrowan murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi Muhammad Kholil Yasin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, kabhendherran mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.